Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ chehˇ-aw laˇ, chehˇ a cawˬ sha cawˬ chehˇ-aw laˇ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha nawˬ hui geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ piˇ-oˆ. Nawˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ piˇ-oˆ tehꞈ bon naꞈ hkawˇ yaw leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ August ha pa 5 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, yawˬ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui gaˬ la peuˬ ve yoˬ. Teˇ geh co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, 133 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh awˬ taw ehˉ teˇ, awˬ viˉ awˬ nyi hk'a shuˍ teˇ geh hpoˆ chehˇ taˍ ve G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, hk'aˬ ma daꞈ jaˇ leh, hk'aˬ ma daꞈ jaˇ leh hk'aˬ ma nyi sha jaˇ ve le. Awˬ viˉ awˬ nyi nyi ma k'aw piˇ-oˆ. Teˇ pawˆ htaˇ, awˬ pa awˬ e suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ viˉ awˬ nyi nyiˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e piˇ taˉ laˇ ve ti mi ceˇ teˇ hpaˍ maˇ pehˬ. Ceˇ teˇ geh hawˉ ve ti mi teˇ geh te caˇ leh g'a ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a shuˍ-ehˉ pehˬ heuˆ ve yoˬ. Chi hk'e te kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ chaw yehˬ k'a cawˬ leh miˇ yaˇ cawˬ ve, awˬ nyi paˍ teˇ g'aˇ chaw yehˬ k'a maˇ cawˬ teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ ve, muiˬ g'a vaˇ g'a ve caˬ shiˍ kaꞈ 100 htuˉ g'a k'o teˇ g'aˇ 50 htuˉ yoˬ. Awˉ k'aꞈ nu teˇ hpaˍ paw la k'o teˇ g'aˇ teˇ hkeh yoˬ, hk'a shuˍ hk'a shuˍ-ehˉ pehˬ heuˆ ve. Chi hk'e ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ nyi paˍ teˇ g'aˇ chi yawˇ dawˇ nyi ve ceˇ. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi teˇ geh muiˬ leh teˇ geh te caˇ leh awˬ g'a ve a teˇ g'aˇ teˇ hkoˆ heuˆ ve aˬ, ngaˬ awˬ teˇ g'aˇ tiˉ caˇ maˇ peuˬ, dawˬ maˇ peuˬ, yehˇ maˇ peuˬ, ngaˬ viˉ paˍ awˬ hk'a leh miˇ yaˇ cawˬ ve pa taw, yawˇ lehˬ loˍ chehˇ tuˬ yoˬ. K'oˆ k'o, yawˇ htaꞈ k'awꞈ piˇ kaꞈ yawˇ haꞈ yuˬ laˇ tuˬ mehˆ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ naˉ, yawˇ dawˇ nyi ve ceˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ-ehˉ awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ k'awꞈ dawˇ nyi ve, Ngaˬ awˬ miˇ yaˇ yehˬ k'a cawˬ ve pa taw, tuꞈ a laˇ hkanˍ a laˇ kaꞈ awˬ chawˇ cawˬ leh ga laˇ paˍ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ nyi paˍ awˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve, yawˇ ve mawˇ jeˬ chi teˇ hpaˍ caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ k'o, yawˇ a shu ga piˇ tuˬ hehˉ dawˇ nyi leh, maˇ g'a peu-eˬ tuˬ dawˇ nyi ve dawˇ nyi maˇ g'a ceˇ. Awˬ nyi paˍ teˇ g'aˇ dawˇ nyi g'a ve, ngaˬ viˉ paˍ caˬ shiˍ pehˬ piˇ k'o yawˇ maˇ heuˆ laˇ taˍ. Chi pa taw leh, teˇ shiˉ k'o teˇ htuˉ nyiˇ htuˉ, caˬ ciˇ yehˬ hk'aw ca taˆ keu piˇ-a k'oˆ leh chi hk'e te taˆ keu piˇ chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ yawˇ dawˇ nyi, ngaˬ nyi paˍ ngaˬ caˬ shiˍ piˇ laˇ k'oˆ k'o, yawˇ maˇ te laˇ taˍ. Chi pa taw, ngaˬ hk'aˬ ngaˬ nyi yawˇ awˬ nyi paˍ maˇ shiˍ shehˍ leh, yawˇ awˬ nyi paˍ caˬ ciˇ yehˬ hk'aw lo teˇ shiˉ k'o caˬ shiˍ teˇ nyiˇ htuˉ ca taˆ keu piˇ-a k'o, hk'e te taˆ keu piˇ laˬ ve. 2 ha pa 3 ha pa peuˬ a laˇ kaꞈ, yawˇ hui caˬ ciˇ yehˬ hk'aw lo nyi htaˇ maˇ yawˇ k'ai k'oˆ ve, aˉ hk'aw chehˇ ve chaw kaꞈ caˇ ve, oˇ awˬ nyi paˍ kaꞈ piˇ-a ve kaꞈ maˇ yawˇ a laˇ mawˬ. Awˬ nyi paˍ kaꞈ yawˇ kaꞈ caˇ ve, awˬ viˉ paˍ taˆ keu piˇ chehˇ kaꞈ maˇ yawˇ a laˇ mawˬ. A ciˉ maˇ shawˉ meuˇ law ve yoˬ. Hk'e kaꞈ chi hk'e ce ce awˬ leuˉ maˇ dawˇ k'ai naˉ. K'o, ha pa cheˆ ve naˆ hoꞈ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ nyi paˍ chi kaꞈ caˬ shiˍ htuˉ pui taˆ leh, oˇ awˬ viˉ paˍ caˬ ciˇ yehˬ ca taˆ keu te ve, awˬ viˉ paˍ kaꞈ caˬ shiˍ htuˉ pui taˆ veu laˇ leh awˬ nyi paˍ caˬ ciˇ yehˬ ca ngeuˍ keu te laˬ leh naˆ hoꞈ jaˇ leh mehˆ maˇ mawˬ ve pa taw, yaꞈ k'aw k'aˉ lo htiˍ daꞈ leh oˇ teh sheˍ ve, nawˬ a shu le ngaˬ a shu le k'oˆ leh k'awꞈ kuˬ daꞈ leh awˬ hkawˇ k'awꞈ na nyi a htaˇ, awˬ viˉ awˬ nyi hpehꞈ ve tehꞈ a htoꞈ ma te ve le k'oˆ leh k'awꞈ nyi a htaˇ, caˬ shiˍ htuˉ miˬ chaˇ ce ve g'a mawˬ htaˇ, oˇ caˬ ciˇ yehˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve caˬ shiˍ a htoꞈ ma pa taw maˇ yawˇ-e ve le k'oˆ ve chaw, awˬ viˉ paˍ k'o awˬ nyi paˍ taˆ keu ve, awˬ nyi paˍ k'o awˬ viˉ paˍ taˆ keu piˇ pa taw hpehꞈ ve law tehꞈ k'awꞈ mawˬ htaˇ, oˇ le ngaˬ nyi paˍ awˬ ve teˇ hpawˇ ngaˬ viˉ paˍ awˬ ve k'oˆ leh teˇ g'aˇ htaˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ k'uˉ daꞈ leh hawˬ ve yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ gaˬ k'o awˬ hk'a leh, ngaˬ hui teˇ hpaˍ nawˬ ve ngaˬ ve pehˬ ve maˇ te-oˬ. Ha lehˬ a k'a teˇ geh, teˇ geh te-a teˇ geh chehˇ caˇ k'oˆ leh awˬ hk'a leh teˇ geh chehˇ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ te caˇ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve a poˍ ehˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi hk'aˬ ma nyi ma k'aw daꞈ ve le. Awˬ viˉ awˬ nyi nyi ma k'aw daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ nyi ma k'aw daꞈ ve maˇ k'aw daꞈ ve a shiˍ gaˇ k'o, awˬ shiˉ pehˍ htaˇ nyi ceˇ. Awˬ pa awˬ e geh ve awˬ shiˉ pehˍ daꞈ la k'o leh, awˬ viˉ awˬ nyi hk'a k'aweh ve kaꞈ, awˬ viˉ paˍ lonˉ k'o teˇ ceuˬ, awˬ nyi paˍ leh awˬ yaˇ leh k'o teˇ ceuˬ, teˇ g'aˇ teˇ hkawˇ nyi a nyi hkawˇ te leh, yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ tawˆ la ve yoˬ. Chi pa taw Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve, laˇ ceꞈ k'o hk'aˆ jaˇ-oˬ ceˇ, yehˬ ceꞈ k'o heh jaˇ-oˬ ceˇ, chaw yaˇ yaꞈ daꞈ k'o awˬ viˉ awˬ nyi ceˇ k'oˆ ve hk'e le. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve maˇ cawˇ maˇ haw daꞈ ve hk'aˆ paˆ lawˬ paˆ ve nawˬ moˍ ngaˬ moˍ fuiˍ pehˍ laˇ k'o k'awꞈ nyi a k'o, buiˇshaˆaˉnaˆ maˇ heˆ, awˬ viˉ awˬ nyi tiˉ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Leuˉ leh bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ teˇ moˍ teˇ g'aˇ teˇ moˍ ce leh awˬ moˍ hpehꞈ k'ai chehˇ ve maˇ cawˇ daꞈ ve g'a mawˬ ve. Awˬ pa awˬ e mawˬ k'o hk'aˬ ma ma nyi ma awˬ hk'aw ca hpehꞈ bawˬ tuˬ hehˉ le. K'o awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ nyi ma k'aw daꞈ cawˇ ve kaꞈ htoꞈ ma pa taw nyi ma maˇ k'aw daꞈ g'a ve le. Chi pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi nyi ma k'aw daꞈ ve chaw cawˬ ve hk'e maˇ k'aw daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve pa taw, hk'aˬ hk'e hpehꞈ cawˇ ve le k'oˆ ve awˬ lawn, awˬ viˉ awˬ nyi nyi ma k'aw daꞈ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi hpehꞈ kaꞈ nyi ma maˇ k'aw daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ ve chaw Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ ve yehˬ k'a hk'aw paw la ve Kaˍiˉnaˆ leh Aˍbeˍlaˆ yoˬ. Kaˍiˉnaˆ lehˬ, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ti caˇ hk'a caˇ leh Aˍbeˍlaˆ lehˬ ceˇ caˬ hu caˇ ve yoˬ. Tuˉ tanˇ ve awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ leh, g'uiˬ bon te ve aꞈ caˉ daꞈ leh, awˬ nyi paˍ htaꞈ hkawehˉ leh awˬ nyi paˍ htaꞈ tiˉ pehˍ ve, dawˇ haˍ nyi awˬ viˉ paˍ hk'a k'awehˬ ve mehˬ. Awˬ nyi paˍ htaꞈ tiˉ pehˍ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ, Iˉcaˆ ve yehˬ hk'aw paw la ve Iˉsawˇ leh Yaˍkoˆ, awˬ pa k'o Iˉsawˇ haꞈ ve, awˬ e k'o Yaˍkoˆ haꞈ ve awˬ lawn a te leh, awˬ e awˬ yaˇ teˇ paˉ chehˇ leh awˬ pa geh lo cawˬ ve yaˇ uiˍ ve aˉ yaˇ htaꞈ heˍ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ la ve pa taw, Iˉsawˇ chi Yaˍkoˆ htaꞈ tiˉ pehˍ tehꞈ g'aꞈ ca leh Yaˍkoˆ chi g'a hpaw-e ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, maˇ cawˇ daꞈ ve, yaꞈ daꞈ ve. Awˬ nu teˇ kaˬ k'o, Yoˇsehꞈ ve awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ maˇ heˆ maˇ heˆ te k'o, Yoˇsehꞈ chi awˬ pa ca kaˇ hto piˇ ve, ca taw nyi bawˬ leh, awˬ nyi paˍ kaꞈ maˇ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo hpeh ve, aˉ poꞈ hk'a peu-eˬ k'ehˆ baˬ piˇ ve, iˉ kaˆ maˇ cawˬ ve naˬ bawehˬ hk'aw haw tiꞈ piˇ ve, suh piˇ te ve, awˬ leh meuˇ gaˬ leh suh ve aꞈ kehˉ shu mvuhˇmiˬ hawˉ baˬ ve daꞈ k'oˆ leh, Iˉsaˍmeˍlaˆ taˇ kaˍ paˍ htaꞈ hawˉ baˬ piˇ leh Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo gaˬ-e ve, awˬ nyi paˍ hk'a k'awehˬ ve mehˬ. Leh awˬ pa teˇ g'aˇ teˇ geh paw la taˍ ve awˬ nyi paˍ hk'a k'awehˬ, awˬ e tiˉ k'o maˇ shuˍ daꞈ naˉ, Yoˇsehꞈ ve awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ tiˉ k'o le, awˬ e maˇ shuˍ daꞈ, awˬ pa teˇ g'aˇ tiˉ paw la ve kaꞈ yawˇ hui teˇ hpaˍ chi chi hk'e te yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ hk'oˆ k'o, Daˍviˆ ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ, Daˍviˆ kaꞈ awˬ miˇ ma peh jaˇ, yaˇ peh jaˇ ve pa taw, yaˇ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ maˇ cawˇ daꞈ. Aˍbaˆsaˍlaꞈ k'o teˇ ceuˬ, Aˍmaˍnoˍ k'o teˇ ceuˬ, taˍ leh chi hk'e hpehꞈ ve pa taw, Aˍbaˆsaˍlaꞈ chi a ciˉ cuˇ yiˍ cawˬ leh a ciˉ viˇ ve hk'e le, awˬ nyi paˍ Aˍmaˍnoˍ kaꞈ tiˇ pehˍ ve, awˬ kaˍ awˬ nu ve Daˍviˆ ve yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ te ve, yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve teˇ hpaˍ, Daˍviˆ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve, awˬ viˉ awˬ nyi tiˉ mehˬ awˬ pa teˇ g'aˇ teˇ geh paw la ve yaˇ paˍ teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ pa taw veh daꞈ ve hk'e le, Sawˉlaꞈmonˍ ve awˬ co-e k'awꞈ gaˬ htaˇ kaꞈ, Sawˉlaꞈmonˍ awˬ co-e gaˬ htaˇ, yawˇ ve awˬ viˉ paˍ kaꞈ yawˇ tiˇ pehˍ ve, awˬ kaˍ awˬ nu hk'a peu-eˬ kaꞈ tiˇ pehˍ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ ve awˬ viˉ paˍ kaꞈ, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ k'awꞈ la leh awˬ pa ha lehˬ jaˇ leh, yawˬ ehˉ aˉ chi ehˉ dawˇ leh pawehˇ te piˇ ve htaˇ, awˬ viˉ paˍ chi awˬ nyi paˍ hkawehˉ ve, maˇ nyi gaˇ ve, maˇ caˆ gaˇ ve, te leh maˇ ha lehˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ Liꞈ hpu hk'aw nyi kaꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ suhˍ awˬ shaˍ hk'a dehꞈ k'aw taˍ ve kaꞈ, nyi ma maˇ k'aw ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve law. Chi lehˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ kanˉ te ve yoˬ tehꞈ shaˍ tiꞈ te k'o g'a mawˬ hpehꞈ ve hk'e le. Awˬ viˉ awˬ nyi nyi ma k'aw leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ chiˇ aꞈ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve law. Oˇ ve awˬ hk'aw lo k'o, Moˉseˍ, Aˍronˍ leh Mehˇliˇaꞈ hui awˬ viˉ awˬ nyi Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo paw la ve, Moˉseˍ G'uiˬsha ve kanˉ te ve htaꞈ Aˍronˍ kaꞈ g'a ga ve, awˬ viˉ ma Mehˇliˇaꞈ kaꞈ g'a ga ve, Moˉseˍ awˬ leh paˍ yoˬ naˉ, Aˍronˍ awˬ viˉ paˍ lonˉ yoˬ naˉ, Mehˇliˇaꞈ awˬ viˉ ma hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo g'a ga te taˍ ve yoˬ k'oˆ ve, awˬ viˉ awˬ nyi G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw hk'a dehꞈ te ve yehˬ k'a kaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo Peˍtruˆ leh Anˍdrehˍ chi kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ leh, teˇ geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon awˬ leh hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ kanˉ te taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, Yaˍkoˆ leh Yoˇhanˬ kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi yoˬ. Yoˇhanˬ kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ leh hk'a gaˬ teˇ geh kanˉ te taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw Liꞈ hpu hk'aw lo nyi htaˇ kaꞈ, maˇ cawˇ daꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi cawˬ ve hk'e le, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve law. Yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve 113 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh awˬ tehˉ teˇ awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi hk'a shuˍ teˇ geh hpoˆ chehˇ taˍ ve G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ ma daꞈ jaˇ leh hk'aˬ ma nyi sha jaˇ ve le. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e teˇ g'aˇ teˇ geh paw la leh awˬ viˉ awˬ nyi k'aw ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'a hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma hpu ve naˆ ve nyi ve hk'aˬ hk'e ve maˇ k'oˆ, cuˇ yiˍ mvuh ve nehˬ ve maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e ve kaꞈ maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e ve chaw ceuˬ hpehꞈ maˇ k'oˆ, hk'aˬ teˇ mvuhˇmiˬ chehˇ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a peu-eˬ awˬ viˉ awˬ nyi deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma k'aw tuˬ loˍ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ chaw chaw nyi ma k'aw daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ geh hpoˆ chehˇ ve k'oˆ ve chaw, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve htaꞈ maˍ laˇ ve le. Cawˇ daꞈ G'uiˬsha ve chaw k'oˆ ve chaw cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ g'a cawˬ piˇ ve, teˇ geh hpoˆ chehˇ ve, teˇ geh hpoˆ te ve, teˇ geh kanˉ te ve, chi hk'e htaˇ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hpaˆ hpaˆ ngaˆ ngaˆ taˇ hpehꞈ piˇ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ bon kanˉ te ve k'o kaꞈ, bon kanˉ hk'a dehꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'awꞈ awˬ co-e htaˇ k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ bon kanˉ te ve chi, yawˇ moˍ maˇ hpaˆ k'o ngaˬ moˍ maˇ maˇ la, yawˇ hk'aˆ maˇ hpaˆ k'o ngaˬ hk'aˆ maˇ maˇ la k'oˆ ve hk'e le. Chi teˇ moˍ geh maˇ cawˇ daꞈ leh tawˆ la ve k'o, oˇ teˇ moˍ geh paw daꞈ ve, oˇ teˇ moˍ maˇ la tuˬ te ve, oˇ teˇ yehˬ maˇ cawˇ daꞈ k'o, chi paˉ teˇ yehˬ maˇ la tuˬ te ve, oˇ teˇ hk'aˆ hpaˆ e k'o, chi teˇ hk'aˆ maˇ la tuˬ te ve, yaꞈ nyi hk'a gaˬ hpehꞈ chehˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi hk'e taˇ te, Hkriꞈ yaˇ yoˬ law k'o, hk'aˬ ve teˇ moˍ g'aꞈ yaꞈ piˇ. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ te chehˇ. Ngaˬ hui te tuˬ cawˬ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ k'o, Hkriꞈ yaˇ geh taˇ te. Ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ k'o, lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ geh ha lehˬ ve bon hkawˇ hk'a dehꞈ te chehˇ tuˬ, cawˬ kaˬ lo Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'a shuˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 17 maˬ ka naˉ 21 awˬ hk'aw lo yawˇ bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ hk'a peu-eˬ teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ, teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ tiˉ, teˇ maˬ tiˉ hpehꞈ la piˇ-oˆ k'oˆ leh bon lawˬ taˍ ve. Awˬ pa ngaˬ huiˉ maˬ lehˬ teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ ve hk'e, yawˇ hui hk'a peu-eˬ kaꞈ teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ la piˇ-oˆ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e te bon lawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ. K'oˆ gaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ tiˉ hpehꞈ piˇ-oˆ, hpaˆ daꞈ geuˆ daꞈ ve taˇ cawˬ piˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ nyi ma k'aw daꞈ tuˬ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ nyi ma k'aw daꞈ chehˇ tuˬ awˬ pon k'o, aˬ htoꞈ ma loˍ la law le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ awˬ kaˬ lo nyi ma k'aw ve teˇ ceuˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ kaˬ lo nyi ma k'aw ve teˇ ceuˬ cawˬ la tuˬ, g'a cawˬ piˇ tuˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ awˬ lawn peu teˇ maˬ, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon tiˉ taˇ caˇ le. Lawˇ hpaꞈ taˇ uiˍ. Nawˬ awˬ pon tiˉ taˇ dawˇ nyi, shu awˬ pon dawˇ nyi piˇ-oˆ k'oˆ ve Liꞈ hpu hk'aw lo cawˬ ve le. A shu yawˇ awˬ lawn htaꞈ teˇ tiˉ taˇ dawˇ nyi, shu ve awˬ lawn htaꞈ dawˇ nyi piˇ-oˆ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ uiˍ gaˇ mvuh gaˇ ve nyi ma taˇ dawˇ, shu hawˉ lo nyi ma nehˬ lehˬ taˍ-oꞈ k'oˆ ve hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ awˬ kaˬ lo a shu yawˇ awˬ pon ceh tiˉ dawˇ nyi ve taˇ cawˬ piˇ. Yehˬ k'a yaˇ awˬ viˉ awˬ nyi awˬ hk'aw lo kaꞈ lawˇ hpaꞈ taˇ uiˍ. Awˬ viˉ paˍ lonˉ lawˇ hpaꞈ taˇ uiˍ, awˬ leh paˍ lawˇ hpaꞈ taˇ uiˍ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ lawˇ hpaꞈ maˇ uiˍ ve awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ awˬ pon maˇ dawˇ nyi puiˉ ve, yehˬ k'a htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ yuˬ law k'o, ngaˬ hui hk'aw g'a cawˬ piˇ ve chaw maˇ g'a hkawehˇ le, maˇ g'a hkawehˇ. G'a ha lehˬ piˇ ve yoˬ. Nyi ma g'a k'aw piˇ ve yoˬ. Teˇ yehˬ k'a yaˇ teˇ hpehꞈ kaꞈ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kaꞈ maˇ shuˍ ve hk'e le, g'a caˇ g'a dawˬ ve paw ve sha ve k'oˆ ve kaꞈ maˇ shuˍ. Awˬ pa awˬ e geh paw la ve pa taw, paw sha, awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ paw sha laˇ, awˬ nyi paˍ teˇ g'aˇ paw sha k'ai kaꞈ hkawehˉ tuˬ maˇ cawˬ. A shu teˇ g'aˇ uiˍ k'ai mvuh k'ai k'o, oˇ ve aꞈ nyi leh ha lehˬ piˇ sheˍ. A lo, ngaˬ viˉ paˍ ngaˬ viˉ ma teˇ hpaˍ k'o, chi hk'e g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ yuˬ taˇ hkawehˇ, awˬ viˉ nyi taˇ hkawehˇ daꞈ taˇ yaꞈ daꞈ le. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ nyi ma awˬ kaˬ lo htaˇ daꞈ hawˍ daꞈ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ ma teˇ maˬ, teˇ g'aˇ awˬ pon teˇ g'aˇ dawˇ nyi daꞈ piˇ-oˆ. Awˬ viˉ paˍ lonˉ k'o, ngaˬ awˬ viˉ paˍ lonˉ hpehꞈ pa taw ngaˬ g'a keunˍ ve yoˬ tehꞈ maˇ k'oˆ. Awˬ nyi awˬ naˉ kaꞈ awˬ nyi awˬ yaˇ hpehꞈ pa taw yawˇ g'a keunˍ ve yoˬ tehꞈ taˇ k'oˆ. Teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ pon teˇ g'aˇ dawˇ nyi daꞈ piˇ. Nawˬ uˇ shaˉ piˇ, maˇ hkawˇ k'o uˇ shaˉ piˇ ve naˉ, yawˇ awˉ lawˉ peu teh piˇ ve le. Nawˬ awˉ lawˉ peu yuˬ, nawˬ awˉ lawˉ peu caˆ le. Teˇ g'aˇ awˬ pon teˇ g'aˇ dawˇ nyi daꞈ leh, le teˇ g'aˇ awˬ pon teˇ g'aˇ nyi ma k'aw daꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui cawˬ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ k'o, ha k'aˉ daꞈ ve nyi ma kaꞈ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yehˬ k'a cawˬ a laˇ k'o, maˍ sha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ cawˬ ve, maˍ haˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ cawˬ ve, g'a caˇ ve cawˬ ve, maˇ g'a caˇ ve cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ teˇ yehˬ leh teˇ yehˬ ha k'aˉ daꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ geh hk'a dehꞈ cawˬ tuˬ loˍ ve hk'e le. Leh meuˇ ngaˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o hk'a leh, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e hk'a shuˍ bon hk'aw shiˉ hk'aw lo ha lehˬ ve nyi ma pfuhˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ le, teꞈ teꞈ nawˇ nawˇ te leh dawˇ ehˍ shaˉ ehˍ hpoˇ hpoˇ shaˉ shaˉ te chehˇ g'a tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ nyi ma k'aw piˇ-oˆ k'oˆ ve awˬ lawn chi g'a k'oˆ ve lehˬ, yaꞈ nyi yehˬ k'a Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ maˇ cawˇ maˇ haw daꞈ ve cawˬ ve hk'e le, cawˇ daꞈ haw daꞈ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw te chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve pa taw, maˇ cawˇ maˇ haw daꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi taˇ hpehꞈ piˇ. Cawˇ daꞈ haw daꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi hpehꞈ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te tawˆ piˇ g'a leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo awˬ leh hk'a gaˬ chiˇ aꞈ k'ai g'a ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ caˉ htaꞈ teh taˉ piˇ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Hkriꞈ yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ nyi ma k'aw daꞈ-a veuˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ k'aw taˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ nyi ma k'aw daꞈ-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw teˇ haˉ ma zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ hk'aw lo gawˬ lehˬ g'a zuhꞈ g'a jehˇ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo k'awꞈ nawˇ la tuˬ G'uiˬsha a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve htaꞈ pa taw, g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve co ha teꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ viˉ awˬ nyi hpehꞈ pa taw nyi ma k'aw daꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ k'aw taˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi hk'a peu-eˬ kaꞈ htaˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ nyi ma k'aw daꞈ tuˬ awˬ pon Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi hk'a shuˍ teˇ geh hpoˆ chehˇ ve G'uiˬsha ve chaw hk'aˬ ma nyi sha jaˇ leh hk'aˬ ma daꞈ jaˇ ve le k'oˆ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui geh daꞈ jaˇ ve awˬ hoꞈ ha htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ viˉ awˬ nyi nyi ma k'aw daꞈ ve teˇ deˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve awˬ pon kaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve, yaꞈ nyi shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi ngaˬ hui g'aꞈ mi la peuˬ g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ g'a taˍ te ve hk'e, awˬ leh hk'a gaˬ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ teˇ yehˬ le le teˇ g'aˇ le le geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hk'aw lo yehˬ k'a awˬ lawn hpu law shi law yaˇ law duˬ law kanˉ awˬ lawn nyi ma hk'aw shoꞈ shaꞈ peuˬ taˆ dawˇ haˍ chehˇ ve k'o, G'uiˬsha geh ve dawˇ sha ha lehˬ ve biˇ lawꞈ ve awˬ bon shinˉ piˇ laˇ-oˆ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw k'o chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ k'aw k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve toˇ ve yiˬ ve htaꞈ G'uiˬsha sheh k'ai laˇ sheˍ. Ca caˇ g'aꞈ caˇ leh kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ naꞈ laˇ tuˬ G'uiˬsha geh awˬ bon lawˬ ve yoˬ. Shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi teˇ nyi ma g'a te tuˬ dawˇ law taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, shawˉ pawˍ shinˉ nyi awˬ pon g'a gu g'a hehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ gu taˍ hehˇ g'a hehˇ taˍ g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ bon lawˬ ve hk'e, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ awˬ haˉ awˬ poˍ hk'a gaˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh piˇ laˇ taˍ ve ngaˬ hui ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ ceh teˇ hpaˍ awˬ to chehˇ sha piˇ-oˆ. Nyi ma dawˇ sha piˇ-oˆ. Caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve hk'e, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ leh, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a chi ve htaꞈ cuˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ leuˉ leh leuˉ leh k'awꞈ chiˇ aꞈ leh k'awꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'oˆ bon naꞈ laˇ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ leuˉ leh te k'ai pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ G'uiˬsha ve a loˍ miˬguiˬ hk'oˆ biˇ la tuˬ, yuˬ yehˇ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ nyi ma ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui maˇ k'ai leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve yaꞈ k'aw beˇ maˍ laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh ga laˇ tuˬ awˬ pon leh, teˇ nyi ma teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ laˇ piˇ-oˆ.